Wahala! Destiny Etiko about to join Bobrisky at the EFCC custody for doing this. Wahala! Person dey use wetin happen to person dey learn lesson, and if you don't, you will learn it in the hard way. You guys know say no be Bobrisky be the first celeb wey EFCC be don capture before. In fact, the first one wey dey very known to us, one Nollywood actress like that, EFCC capture am for spreading money during a wedding occasion, and she was sentenced to 6 months in Kirikiri o. And you all know Bobrisky have spent over 7 days at the EFCC custody for money wey him go spray for the movie premiere of Alakija. You already know the story now. So Bobrisky have spent over 7 days at the EFCC custody for spreading and matching money alone o. So this has made a lot of celebrities o to learn their own lesson o. They no wan fall victim. They no wan go enter Kirikiri o. They no wan make EFCC come capture them for just spreading their own hard-earned money. So a lot of celebrity don talk am say they no go spray again o. If you invite them come occasion, dey wait for them make they come pour you money, dey spray, dey anyhow anyhow. Say kai, they no go do that one again. So our beautiful Nollywood actress Destiny Etiko attended the wedding of her colleague yesterday, where a lot of money was raining. Destiny Etiko refused to spread her own money o. Hey, na Igbo girl na, wetin una dey expect? She refused to spread her own money. You know what she rather did? Make una watch the video. Destiny Etiko dey give am in bundles. She dey give am in bundles. She dey give am in bundles. She dey give am, oya, take for your hand. She go hand over to the celebrants. Hi! So a lot of people don laugh tire o. Other celebrities too don laugh tire. They say we all, if we refuse to learn with other people's own case, we go learn am in a very hard way o. So Destiny Etiko went to this occasion, she refused to spray money like as usual. Nigerian way of spreading money. Lie, lie. She refused to do it. Even when she visited one of their colleague also that lost his father, na so Destiny Etiko pack money in bundles, so also give the man. Yes, sir. The drama don. Drama don. The drama don. Future Express, clear road. Clear road, clear road. Come on, talk there. The drama don. Wepụ aka gị, wepụ aka. Wepụ aka gị, nwatakịrị. Ewo, na eme gị anyhow. Biko, ndị EFCC bịa kpụrụ m. She refused to pour am the way wey dem dey take pour am. And another of her colleague, Ruby Ejiako, wey sabi pour money, wey sabi spray money, have also learnt her own lesson in a very hard way through Bobrisky case. So you see Ruby Ejiako giving the man her own money that she want to dash him, you see am, but she refused to spray the money as usual. Hi, the fear of EFCC na the beginning of staying away from the EFCC custody o. All right, make we just enter under the comment section to see wetin people dey tell Destiny Etiko for this her pattern of spreading money. First person say, the fear of EFCC is the beginning of wisdom. The person laugh. Next person, the fear of EFCC is the beginning of what again? The person laugh. Next person, I love the way you spray the money. We don't want to hear money laundry and Mutilation. The person laugh. Congratulations to her. Next person. With the way you attend people's celebration and show love, I'm wondering how your own day will be. Next person. Hear us saying the fear of EFCC, blah blah. Destiny Etiko no dey ever spray money right from time. Na bundle, bundle. Next person, if you don't know, she tag Destiny Etiko. Just don't talk to me. She don't spray money. She gives in bundles, and that's on period. If you are not a fan, don't say what you don't know. Bless you. The person give heart. Next person, laugh. The day Destiny go do wedding, eh? Na trailer go pack her money and gift. Babe is so good, abeg, and sweet at heart. I love you. She tagged Destiny Etiko and then give a heart. Next person. My heart skip when she tore the Moh bag off. Be like, how can you just forget about EFCC? I never knew babe gallant die. The person come laugh. Anyways, if you dey follow Destiny Etiko, first thing you will know about her is that she dey go occasion very well. And second thing wey you suppose know about her, when you dey watch her videos, you go understand say to each every occasion wey Destiny dey go, she no dey spray the money. No, she dey only give am in bundles. She doesn't spray money. You will not get any video of Destiny Etiko in any occasion spreading money. No, she gives in bundle. So her fans that say if you know her, you won't say that. I'm sure that that fan of her, person wey get that comment, a very die-hard fan of Destiny Etiko. All right, so na here na I go stop this gossip o. Feel free to share me your own thoughts in the comment section, and thank you so much for watching.